Chers amis, bonjour. Une petite vidéo en guise de conseil pour les patients qui souffrent de problèmes d'occlusion dentaire, d'équilibre de la mâchoire, des douleurs ici, des algies diffuses de la face, bizarres, toujours ces symptômes bizarres, n'est-ce pas, chers amis? Vous savez, depuis 3 ans, je parle de problèmes de gouttière, aller chez le dentiste, mais l'expérience a montré que la meilleure gouttière, la meilleure façon de stabiliser la mâchoire, c'est les muscles. Le muscle, c'est très important. L'être humain possède des centaines de muscles. Les plus puissants, c'est la mâchoire. Donc, j'ai découvert personnellement, et avec l'expérience depuis 3 ans, que la meilleure gouttière, c'est vous. Quand vous mastiquez, vous souriez. Prenez conscience de mastiquer bien sur les molaires, parce que les molaires, c'est les 2 piliers du temple, les 2 piliers. Si jamais les molaires ne se touchent pas, vous êtes déséquilibré, vous avez des vertiges, vous êtes instable. Très important. Alors, mastiquez bien. Sentez bien consciencieusement les molaires et vous allez voir, au bout de quelque temps, vous allez sentir une sorte de bien-être, de relaxation. Et d'autres conseils, collez la langue au palais, toujours. Prenez conscience de votre respiration. Tenez, tout à l'heure, avant cette patiente, j'ai vu une autre. Ah, docteur, dès que je me couche, j'ai le nez qui se bouche. Mais ça, personne n'a trouvé encore, ni les otorhinos, les pneumologues, les allergologues. Mais en fait, quand elle se couche, elle n'a pas l'occlusion correcte, elle serre sur les incisives et les pressions sur le maxillaire, sur le sinus, ça fait une réaction au niveau des muqueuses et le nez se bouche. Quand elle est debout, elle a l'occlusion dentaire qui est sur les molaires et le nez s'ouvre. Ici, chers amis, le bout du nez là, on a un sphincter, on a des capteurs de la pression et de la chaleur. Je vous donne une connaissance. Les Nordiques, ils ont le nez très long et les narines étroites. Pourquoi? Parce qu'ici, il y a des capteurs. L'air froid des pays nordiques a besoin d'être réchauffé. Donc, les gens là-bas, la nature leur a doté des moyens à nez long et des narines pas très ouvertes, comme la dame qui est là, en face de moi, et les Nordiques. Alors que dans les pays chauds, en Afrique par exemple, je m'excuse avec toute mon amitié, mes amitiés à l'Afrique, c'est que les gens, ils ont le nez court et les narines très ouvertes. Pourquoi? Parce qu'ils ont besoin de respirer plus d'air, parce que l'air est chaud, on dit l'air est chaud. L'air est chaud. Chaud. L'air est chaud, donc ils ont besoin de plus de volume d'oxygène pour avoir la même quantité d'oxygène. Alors que dans les pays nordiques, donc le froid fait contracter l'air, on a moins de volume et il y a plus d'oxygène. Est-ce que vous avez saisi un peu l'idée? On a moins besoin de... Le pourcentage d'oxygène dépend du volume de l'air. Si l'air est dilaté, il y a moins d'oxygène dedans, ou il faut plus de quantité d'air pour avoir le même oxygène, le même pourcentage d'oxygène. Est-ce que je m'explique bien? C'est une question de concentration, d'accord, d'oxygène dans un volume. Le taux d'oxygène est 23%. Dans 100 ml d'oxygène, il y a 23 d'oxygène, d'accord? Mais ce volume-là, il est moins dans les pays froids, il est plus dans les pays chauds. C'est logique, non? Tout se dilate avec la chaleur, c'est raccourci. Voilà, et donc si en plus on serre les dents, eh bien on perturbe le mécanisme. N'oubliez pas que le serpent, ici, dans ses narines, a des capteurs de chaleur aussi. Donc le débit s'arrange en fonction de la pression sur les maxillaires et en fonction de la température. Voilà, alors tout ceci pourquoi, chers amis, respirez par le nez, prenez conscience de respirer par le nez, surtout si vous dormez.
et que vous voyez votre partenaire ronfler, observez-le. S'il a la bouche ouverte comme ça, c'est que non, vous lui scotchez la bouche. Vous lui scotchez. Vous mettez un peu de vaseline sur les lèvres et vous mettez donc un sparadrap. Tiens, voilà. Et vous allez voir qu'il va moins ronfler. Je ferai une vidéo spéciale. Et vous allez voir si vous avez des applications pour le ronflement, ça ne sert à rien de lui donner de coups, ni de le pousser, ni de secouer. Il faut respirer par le nez parce qu'on spiritualise l'air. Autre chose, voici quelques petits conseils en attendant. On revient à cette histoire de gouttière, surtout pas solide, mais souple, parce que si vous mettez une gouttière dure, eh bien c'est ici que l'équilibre va se faire. C'est la mâchoire, il va faire l'équilibre ici, puisqu'il ne peut pas le faire avec les dents, avec les amortisseurs. Là, la patiente a vu son dentiste, il lui a encore fait une gouttière dure. Non, chers amis. Pour relaxer la mâchoire, il faut que les pressions soient bien amorties au niveau des dents. Sinon, ça sera ici les articulations. Évitez le vertige, les malaises, la fatigue. Appliquez ces conseils simples, mais pas simplés. Simples. Ça ne coûte pas cher. Les gens ne les adoptent pas parce que ils ne sont pas valorisés puisqu'ils ne payent pas cher. Ils disent c'est gratuit, donc ce n'est pas valable. C'est un peu la mentalité de l'être humain qui aime la complication. À méditer.